Dibuka dulu jo Singgalang Lalayo. Anak rang jauah, o Tambangan Lalayo. Lalai. Ampun baribu, oi kali ampun, ampun sabalendeng lah Tuan ai, lah jo kapalo ne lari sawah ai lah Tuan ai. Pai nan disusun, jari disusun, rila jo maaf ne lah Tuan ai, nan kami pinto ne lah Tuan ai, lah sembayang. Naimso, selamat malam. Oi nan Singgalang tadanga runtuah, urang babalian dek lah Tuan oi, oi hinggo jalan dek sembayang lah Tuan oi. Kanduang nan pai jo hati rusuah, denai nan tingga dek lah Tuan oi, tak lamak makan dek lah sembayang lah Tuan oi. Sutan Saidi urang Singgalang, mangayam tadian dek lah Tuan ai, oi di alaman dek lari sawah ai lah Tuan ai. Duduaklah sanak, oi tanang-tanang, bialah kami dek Pak Samsuai ka mandendangkan dek Mak KBDN Pak Saye ai, ai. Ai diagiahkan lagu iko, oi maka benam bela cameh. Dangalah kami samalam ko, dangalah kami dek samalam ko. Duduaklah Pak Samsu, tanang-tanang dek apak, oi, gurau dio ya samalam ko lai. Gurau dio ya Pak Samsu dek nan samalam ko. Asa banyak komen dunsanak Pak Samsu, ai sumangaik ai samalam kini kanduang, sumangaik ai dek samalam kini. Eh, dek rintang agak ka garang banyak, oi, raso ka paniang malam kini, Mak. Tolong ekonyo gak turun, agak saketek. Cek satu. Lamak bagurau malam kini dunsanak, oi, lai tabuduah sumangaik ai neh, lai tabuduah neh sumangaik ai. Dapek suporter dari sanak kini rang banyak, oi, bagurau lamak tabangkalai neh. Sylvia Hamdillah bantukanlah bagikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pancinto Talang Saruek, khususnyo pancinto saluang dendang Cimpago Talang. Dunsanak, salamaik malam samalam kini, ari elok katiko, baiak lah rami urang nan datang. Ambo Yal Malai, ado Ai Cimpago, ado tukang saluang mudo nan sabana energik, Alga Utama. Dunsanak nan lah tibo, nan lah datang, bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado. Meskipun salimpek diguyur hujan labek, nan teknik bagurau kito tatap co nan biaso. Baa kok ari kini bagurau, Bu Yel? Karano malam Minggu itu bertepatan malam takbir. Tu. Jadi kito geser harinyo jo kini, tambah jo bisuak, bara ka spesialnyo penonton saluang dendang Cimpago Talang. Bantu share-share dulu dunsanak, nan lah hadir, nan lah tibo, bagikan ka grup-grup Facebook nan ado. Biasonyo Pak John Henry talambek datang, kini ko subuah baliau tibo. Baitu cintonyo ka dunsanak nan lah datang, mari bagikan samalam nangko. Selamat malam, Mak Rafisal KB, Sungai Lasi hadir, Buya dari Mak KB Sungai Lasi yang nonton bareng. Mak Faisal Sungai Lasi, lagu beliau Oyak Ambacang. Kok kalua Mak Faisal nan lagu tatap Oyak Ambacang tu mah. Una Emsus, Eka Putri Nelis, waalaikumsalam, Tanjuang Bawah, Tanah Sirah hadir. Salamaik malam, Nang, bantu share-share, Nang. Nonton ciek lu kecek Pak Samsu. Sumangaik, ai. Tu ah. Dek tibo pasan kareh dari Muaro, tapaso baujan-ujan manjapuik si Aai. Nah, maumbuik elo lai. Bakecek ka amak ai. Iyo kan ai mental si Aai. Dima acara ko nakan lai bisa nenekan Oyak Ambacang tu nakan. Ko kandak Mak Faisal bana jo Mak nonton. Ditunggu bana dendang kanakan ngah. Mano Facebook mamak tu? Bapo kok manompang taruih se jo Mak KB? Nah, taragak lo kami mancaliak Facebook Mak Faisal ngah. Ha. Oh, Uda Aldi Ferry, selamat malam. Pak Anwar Effendi, Isnayani, bantu share-share, Man Minsai, Wirman Sulaiman, Lubuak Linggo hadir, bantu, bantu, bantu bagikan. Mak Muluk, Patopang Muluk Gontiang, sampai 200. Ah, lah, lah, Bu. Tadi ya lah. Ado 200 tadi. Bantu share, maju terus kanakan, jangan mundur, kita bersama pasti bisa. Itu di kami nan paralu. 214. Pak Saye, 200. Pak Saye, assalamualaikum, sanak ambo urang Pagurau, semoga dalam keadaan sehat-sehat selalu andaknyo, amin, amin, ya Allah, amin. Waalaikumsalam, Pak Saye, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Uda Depi Star Caniago, selamat malam, sanak Pagurau sadonyo, yop. Pak John Henry, selamat malam. Waalaikumsalam, Mak Muluk Patopang Gontiang Muluk, yop, selamat bagabuang malam kini. Malang hadir sanak, Mulyardi Pasla, bantu share-share ciek Bang Mulyadi Pasla, Babang Baju Kendor, Ratok Pariaman ciek kak. Arif Kurniawan, Pak Arif Kurniawan, malam kakak, salamaik bagurau. Kak, lagu Legu Puyuah ciek yo, wassalam kakak. Tu ah. Uda Waludin, selamat malam. Depisar Caniago, semoga SDCT semakin sukses sajo, Maudaro. Amin, amin, ya rabbal alamin, insya Allah, kecek Pak John Henry. Ndak ado yang ka dicamehan doh, boy, cek Pak Samsu. Lah 136 monitor nakan, yo. Babang baju kendor lambuik diak, yo. Ko dilambuik-lambuikan sadolah, eh. Febriarni, selamat malam, rang Aia Karuah, Samsul Bahri, mantap, lah rami penonton mabuk dan ai, yo. Waalaikumsalam, Bu Emma Sarilema, malam lo baliak, Bu Emma. Agam Putra lah mancogok ai mah, yo lah manjapuik tabao ka rumah, pasan kareh dari rang Muaro, Pak Samsu kito tantunyo, tolong japuik si Aai, Bu. Ha, tu. Cameh Pak Samsu deh, tapaso baujan-ujan awak panjapuik. Ari mah ujan. Bintang awak alun tibo lai, co nan biaso, tetap berbintang, apapun yang terjadi nan katidiang, tetap itu nomornyo. Uda Basril, selamat malam, pendatang baru, Kak, lagu Gumanti, ciek, Kak, bantu bagikan ciek dulu, Uda Basril. Rio Doang, sawah liek, ciek, Bu Yel, yo. Maimon, mantap, Niel, bantu bagikan ciek, Maimon. Maimon ka mano sae, nyuruak. Aai lah mancogok, Niel, Agam Putra, yo. Herman Caniago, sato ciek, buliah. Kamanse, assalamualaikum sanak, selamat malam dunsanak ambo, salam hormat dari anak rantau Purwakarta, Jawa Barat, yo, selamat bagabung. Depisar Caniago, semangat taruih, ai, usah didangakan komen-komen urang nan sirik itu. Ya, Datuak Mangkudun, Poperatap, ya, selamat malam, Mak Datuak, Mak Pok, malam Kak, malam Luli, Yosep Baelop, diputa lagu Serenti Indang ciek ni, Indang Serenti, ya, dak? Pak Haji Ramli, samalam, Bu, malam lo baliak, Uda Alwan Rial, Irdawati, mantap, Bu Yel, malam, Bu Yel, cek Uda Sawali, yop, Yosep Baleop, dioyak saluang Serenti Indang, cek ni, ha, ya. 200 monitor ambo ni, Yel, Ratok Bonjo, naikkan ciek, Bu Yel, Bonjo, Pak Sae. Inotivity, ha, ko, ngarati kami usui dah. Ha, kama lai, ado lah bara buah lagu masuak ai? Anam lagu masuak baru, dunsanak kasadolahnyo tetap share-share ka grup-grup Facebook nan ado. Bagikan dulu, bantu kami babintang, buliah juo maisi katidiang untuak bagurau samalam suntuak tanggal 16 barisuak tantunyo. Ha, tu. Kama lai diputa, lengkok baliang-baliang. Diagiah dulu. Oyak ambacang. Han deh, di CC mamak den duduak malam kini ah. Lai kalua bintang ndak? Ndak. Kalua ni. Apo ko ndak kalua, eh? Asalah itu. Nan diagiah oyak ambacang. Angeklah tangan stek ai. Angkeklah tangan ai, nak nampak di apa? Angkek tangan ai. Ah, tu. Nyombak, bako talambek. Ndak bakondak kini doh, Buya, nyebiang sajo dendang, sanak nan lain, buliah. Acara apo ko, Buya? Acara live, Nyek. Pilah informasi yang patah, Nyek. Malam Minggu kito kanai malam takbir. Ah, tu diganti hari kini. Eh, 222, eh, 200, ya. Mantap. Dunsanak kasadolahnyo, tarimolah lagu Oyak Ambacang, spesial bana untuak Mak Faisal Ambo, nan barado di Sungai Lasi, jo kawan-kawan di Bukit Bais Bersatu. Konyo, Oyak Ambacang. Oyak Ambacang lagu bamintak, dek Mak Faisal samalam ko, dek Mak Faisal samalam ko. Oi, Mak Faisal talampau oyak, lah taoyak ambacang babungo. Oi, taoyak ambacang babungo. Tanggal 16 lai ka datang. Oi, Mak Pai. nan bacangakawan, maluncua turun ko jadinyo, maluncua turun ko jadinyo. O denang kanduang, tolonglah danga. Badan lah larek dalam buah, badan lah larek dalam buah. Oi, duduaklah kanduang, tolong danga. Oi, Mak Faisal nambek rasa. Oi, Mak Faisal nambek rasa. Bialah kami mandendangan, ai lai tibo kini si Ai, oh lai tibo kini si Ai. Oh, asa dapek Mak Faisal mamakan, rusak saketek indak baa, rusak saketek indak baa. Bagurau kandakan lagu, baduo kami ka banyanyi, baduo kami ka banyanyi. Oh, di siko nan ka mangko ragu, mancaliak kumbang putiah kaki, mancaliak kumbang putiah kaki. Bagurau kandak dibari, Mak Faisal bakandak lagu. Oya Ambacang dimintaknyo. Oh, ko dapek dek Mak Faisal kandak ati, baguntiang awan jadi baju, bintang jo langik karendonyo. Lah tadanga urang subali, malam kini nyo bagurau, ai mamintak lagu indak baa. Oh, manangih Mak Faisal nan sadang sakik, sakik santano kok basilau, oh, sakik baraso kanai tawa. Ah, tu nyo nah. Oya Ambacang, dipunta lengkok baliang-baliang, diagiahkan lagu Lego Puyuah untuak Bang Arif Kurniawan. Iya. Malangkan hati nan Lego Puyuah. Iyo, diagiah dulu ka Lego Puyuah. Bantu bagikan dunsanak, bantu bagikan, wak capai kini pambangkik nan tarandam nan patang. Patang 141 nyo, kini 300 yang penonton awak. Lah jaleh puyuah tak baikua, nan kanduang badu juo, ampek lampih talatak taruah, paham tibo tampin juo. Ikua puyuah ndak paralu, dek kanduang junguik nan paguno. Bataruah jan ragu-ragu, kalah manang itu biaso. Kok kalah puyuah di galanggang, nan paruahnyo paguno juo. Paham tibo sumangaik datang, baliak suruik bapantang pulo. Talua abih puyuah mangurak, badabiah juo kasudahannyo. Tapaso taruah nan kanduang urak, lego sakandang puyuah kironyo. Lah jaleh puyuah tak baikua, oi dek kanduang badu juo, ampek lampih talatak taruah, paham tibo tampin juo. Ikua puyuah ndak paralu, dek kanduang junguik oi nan paguno. Bataruah nan bek ragu-ragu, kalah manang itu biaso. Kok kalah puyuah di galanggang, nan paruahnyo paguno juo. Paham tibo sumangaik datang, babaliak suruik pantang pulo. 500 bintang dari Mak Freddy, nan sedang di perjalanan menuju Ranah Bundo. Elok-elok di jalan, Mak. Ah, salamaik sampai ka Surian. Diputa lengkok baliang-baliang. Diagiah ka Ratok Pasaman untuak babang baju kendor. Tolong reka bintang dah, nak kalua bintangnyo dek awak. 500 bintang baru. 2000 lagi tu. Oke. Mak Gawai, selamat malam. Indak sabandiang ka Sutan. Oh, sadang di tangah lauik, Mak Freddy. Elok-elok, Mak. Ya, hati-hati. Janiah aianyo Batang Pasaman. Kak Sutan sadang maminantu lah pulang, Kak Sutan. Di situ jo baru lai, di Batu Tenggeh jo baru lai. Ah, permisi, kami santa, kami santa live-nyo Kak Sutan, santa lai Alga meluncur. Ayo. Iko pangganti untuk malam minggu. Terima kasih Minto Susi, yop, mantap. Kama di Puntak. Ah, labiah 300 tadi sanak. Ha, hampir 400. Bantu share-share baliak. Ha, ari elok kutiko baiak, sadang di ateh awan-awan. Ah, lagu Kak Sutan indak sabandiang, cak saba cah lu. Lagu ayak-ayak lu. Arek-arek lungga lah lamo dak kalua ai. Iya. Henrico Kiper, selamat malam. Eh, sebuah tembang manis, licin. Yeay. Ha, ha, eh, ha. Iyo licin sabana licin, wak talenganyo cari nan lain. Limbek licin lah baluik licin, samo manyai dalam batin. Aina samulo kito batamu, hati di dalam lah babungo-bungo. Ya samulo tapauik rindu, dek ulah suko samo suko, ye. Awak mulo bapauik rindu, nan kanduang dek ulah suko samo suko. Iyo licin sabana licin, baluik licin ikan pun licin. Iyo licin sabana licin, baluik licin. Oi, sajak mulo kito batamu, hati di dalam lah babungo-bungo. Angin malam sampaikan rindu, ka uda surang nan den cinto. Angin malam sampaikan rindu, ka uda surang nan den cinto. Oi, nan bakandak kini siriko, racun dunia dikanduang nan bakandakan. Nan sasiriko lai tibo, bialah kami mandendangan, ye. Asa Henrico lai tibo, dia kanduang, bialah kami mandendangan. Iyo licin sabana licin, wak talenganyo cari nan lain. Iyo licin sabana licin, lah baluik licin dek limbek licin, racun dunia, ye. Racun Dunia untuk Enrico Kiper. Iya. Iya. Bantu bagikan. Bintang awak baru 700, 600. Ikolah lagu Racun Dunia, baduo kami. Depok Baliang-Baliang. Salamaik malam, Pak Welman, Pak Haji Welman Suhaimi nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Salamaik malam, Pak Wirdi, Bu Emma Sari Emma, Pak Samsudene, Lisma Tanjuang, rancak bana saluang taragak kampuang halaman. Jadi, dunsanak kami nan taragak malam kini, jo Ranah Bundo, silahkan saksikan live kito satiok hari Selasa, Kamis, dan malam Minggu, kecuali hari kini ko, aku pengganti nan malam Minggu karano bertepatan jo malam takbir kito. Ha, tu. 424 penonton, Bu. Iya. Ha. Iya, agiah taruih. Iya. Mantap bana. Terima kasih udah Asad Marta, 75 bintang. Bantu share-share. Min, terima kasih doana sana tu. Tu. Bantu share-share baliak, bantu share-share. Bara tingga di layar monitor. Itu. Mak Gawai, tolong buekkan lagu rancak Cik Boyel untuak mambuek undangan dek Mak Gawai, judulnyo Tasarah ka Cikgu Sajo. Ah, untuak bisuak yo. Ah, itu ah. Aman. Bujang Talalai Cik Boyel, makasih Lili Safitri. Salamaik malam Yunizar. Selamat malam. Ah, kalualah lagu-lagu ai lu ah. Terima kasih Pak Asad Marta, 75 bintang tertanda SDCT tu ah. Alhamdulillah, terima kasih banyak dunsanak kami kasadoalahnyo, khususnyo dunsanak SDCT samalam kini atas suportnyo. Gadang lo ati kami ko. Lai ndak sisio-sio manyapui ai ujan-ujan doh. Rancak bana saluang. Iyo, payah mambuek ai tadi ko. Atuah. Bantu share-share, share-share. Iya. Atuah. Bantu bagi-bagikan sinyal rancak ko. Mamak Harimau Agam, Pak Wirdi, Mak Sati ambo di mano duduak balau? Mak Gawai, tolong kontan Mak Sati ciek Mak Gawai basarah. Basarah Kuansing hadir ni yo sabana sero David Azza yo. Mantap Buya, terima kasih Bu Emma, Bu Emma Sarilema yo. Atuah, bantu share-share baliak deh, rancak nak sinyal malam kini. Hari elok ketiko baiak, semangat terus sanak, semangat. Yap, Syarul Gunawan, semangat sae kami ngah. Singguang-singguang kami di Jambi ko, Bu. Hendra Guci, selamat malam Hendra Guci. Nan alun mengikuti live kito, silakan diikuti atau di-follow halaman kami, cari di Facebook. 351 penonton Buya, mantap dah, mantap. Ado nan lah sampai di monitor penonton 400 labiah tadi. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan baitulah sataruihnyo ta. Jadi kepada dunsanak kami, ado nan mananyo baa caronyo manonton Saluang Dendang Cimpago Talang ko. Dunsanak silakan hadir dulu, carinyo di Facebook, ketik Saluang Dendang Cimpago Talang, beko kalua logo SDCT. Itu silakan ditakanan tombol ikutinyo, sudah tu aktifkan notifikasi loncengnyo, supayo dunsanak tahu kapan kami siaran langsung jo menyiarkan video-video nan rancak. Jadi, ada beberapa hal menarik di Saluang Dendang Cimpago Talang ko dunsanak. Nan partamo, kito punyo program khusus, yaitu bagurau samalam suntuak. Katiko dunsanak-dunsanak kandak ndak pueh jo kami ndak laku, pintak samalam ko, kito akan hadirkan gurau samalam suntuak untuak dunsanak kasadoalahnyo. Itu biasonyo kito datangkan dari luhak nan tigo, tu pendendang-pendendang senior. Alhamdulillah, dan itu sudah berjalan kali nan ka-6. Bisuak nan katujuah lah, nak. Bisuak nan katujuah. Tanggal 16 bisuak adolah bagurau samalam suntuak nan katujuah. Merupakan program unggulan nan ado di Saluang Dendang Cimpago Talang. Setelah itu, dunsanak buliah pulo bakandak lagu, buekkan kami video ko ciek cikgu. Syaratnyo, setelah video tu kalua, dunsanak sebarluaskan sabanyak-banyak. Itu sajo. Tak ado sasarik. Ko video lah siap kami, siap tayang. Tu silahkan dibagi-bagi, kebagi-bagi. Itu se syaratnyo. Murah-murah sajo. Tapi ado misalnyo dunsanak saketek ko buliah lah pambali kopi. Video lah sudah, ndak yo baa doh. Tapi itu bukan merupakan syarat pembuatan video. Beko bara lo ciek video bayia lo sekian juta, ndak. Ado model itu doh. Tapi kalau ado, misalnyo, buliah tu. Tolong buekan lagu nan rancak cikgu untuak buek undangan, yo. Ata. Fadil Kurniawan, salam dari Padang Sidempuan. Uda John Kennedy, pamit dulu, Buya, sampai di rumah ambo ulang monitor, yop. Elok-elok, Uda John. Ai, kami seluruh penggemar SDCT mendukung SDCT. Bu, Aai, Yop, Lubuak Sao lagu ciek ni. Aji Ramli, Yop, selamat malam. Semoga tetap jaya di udaro, Bu Yel. Yo, ko Pak Saye, ko urang lamo bana. Muda Kelana, Medan Monitor, Arsad-Arsad, mantap, tancap terus, yo. Pak Wirdi, Pak Anton Kotos-Kotos, mano Mak Sati denai, Cikgu Padang Magek, 100.000 isi katidiang, ah, tu ah. Padang Magek, Pak Haji Welman Suhimi, nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Padang Magek, catat ciek ai. Salam dari Porbi Jambi, Bu, yo, bantu bagikan. Uda Frizon Yogyakarta hadir ciek ni, Yel, bantu bagikan ciek Yogyakarta. Awak hadir tu, Bu Yel. Yo, nyombak. Mali Mudo. Bapo ko Nyiang hari live kami. Live lu Nyiang, live mak. Oh, Mali Mudo. Malam Minggu kami di Kaledor. Dek urang malam takbir. Kami ganti harinyo sampai bisuak 3 hari batirik-tirik. Rabu, Minggu, Jumat sakalian, Nyiang, insya Allah. Kalau ado wakatu jo pendukung kito, itu bisa 6 hari kito live batirik-tirik. Jadi itu dunsanak kasadolahnyo, yang alun mengikuti fanspage kami itu silakan di-follow halaman kami, Saluang Dendang Cimpago Talang. Cari di Facebook, menuju 40.000 follower. Nah, tu. Minta lagu Ratok Pasaman ciek ni, lah nanyek tadi Uda Frizon, Ramaliza, salam dari Batam, yop, yop. Jadi, kapado dunsanak kasadoalahnyo, live ko, itu kito ndak ado doh. Hari hasil live tu buliah. 7 hari dalam saminggu buliah. 7 hari tu buliah siang, buliah jam bara-bara se. Karano tidak ado ikatan terkait dan tanda tangan. Nah, tu. Mamak yo monitor se nyo nakan. Yo, Mak. Ah, lanjut, lanjut, Mak. Salam dari Bukittinggi, Bu, ya. Semoga SDCT tetap sukses. Ah, tu. Ah, jadi tu dunsanak, jan manjadi perpecahan lo dek awak hari-hari live ko. Tu silakan live, karano kito live dari HP surang-surang, pakai paket data surang-surang, di tampek surang-surang, tanpa pajak dan tanpa lain-lain. Ah, tu pencerahannyo nah. Ah, tu. Jadi tu, jan sampai diteror lo kami. Beko kalua lo status ko. Ah, Porbi Aai. Porbi Aie Tirih hadir, yo, Bu Andri, selamat malam. Ya, silakan yang mau live-live itu banyak tu dunsanak kito, rabab, kecapi, dendang, saluang. Tiok hari ado live-nyo. Ah, tu. Jadi, jan dijadian masalah sado alai. Dunia ka dipikia botak awak deh nah. Cikgu Malai, Mak Sati, kama baliau, kama keluar daerah lo bantuaknyo Pak Haji. Di bandara nampak dek kami, ko lah 2 malam tirik tak ka mano lo ge. Atau Ambon pagi ciek Buya. Jadi dunsanak jan lupo, bisuak kito live lo mah, Selasa, Rabu, Kamis. Atau Maleriang Tabiang ciek sanak, yo, Nasrul. Selamat malam Pak Nasrul, Basli Ananda, yo. Jadi kepada dunsanak kami nan punyo HP, nan punyo paket, silahkan live harinyo tu ndak ado ditentukan doh. Jadi, jan sampai bersumpah serapah pula kita di hari-hari live ni ya. Ah, silahkan saja live. Saya tidak ada mau di Solok, mau di Padang, silahkanlah. Lagu Kutang Barendo ciek ni. Janganlah lagu itu. Harimau Raya. Yusman Guci, minta lagu Ratok Padang Parak Teliang ciek Buya, yo. Nyanyian Kaki Limo kami yang di rantau ko ciek, Bu, yo. Ah, kama di ma rantau Uda Hendra Guci tu? Al Mufida Datuak Tan Marido, lai baduo malam ko Mayel, yo, payah manjapuik siak ai. Kanai mental dek netizen, aku sontak ko ladoh lo ah. Ha, nyo iko nyo manggok se nah. Nyo pamanggok garang ko. Diagiah dulu ka lagu Indang Muaro Paneh untuak Iya. Untuak Bang Roni, ya. 300 tu. Ye. Yehe. Indang Muaro Paneh. Ya, agiah taruih. Kisah. Ha, ha. Diagiah Indang Muaro Paneh, nan bagurau samalam nangko, nan bela kanduang, kini ko cameh, rasaki musang indak ka dek ayam nangko, ondeh Tuhan lai. Rasaki Angek. Untuak Pak Haji Welman Soimi nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia, 100.000 isi katidiang Mak Sati samalam kini. Jadi, dunsanak kasadoalahnyo, Saluang Dendang Cimpago Talang lah punyo program lo kini bekerja sama jo TV Sumbar. Mungkin bulan bisuak. Mungkin bulan bisuak program tu jalan, kito akan live sakali sabulan di Padang. Itu mungkin bisa tibonyo hari Rabu, bisa tibonyo hari Jumaik, bisa tibonyo hari Sinayan. Ndak batantuan harinyo, tergantung beko MOU kito jo TV Sumbar nan bertempat di Padang Baru, di depan Masjid Raya Sumbar. Jadi, kepada dunsanak kami nan salingkuang di Kota Padang itu buliah hadir ka situ, di kantor barunyo TV Sumbar. Nah, itu informasinyo. Itu akan kito live-kan. Ya. Mudah-mudahan bulan bisuak itulah bisa, lah selesai MOU kito. Basiang padi Padang Magek lah, basiang padi Padang Magek, di siang anak mudo-mudo lah, di siang anak mudo-mudo. Kok tadanga gurau urang salimpek, oi, kok tadanga gurau urang salimpek, Pak Haji Welman ndak sanang kiro-kiro, Pak Haji Welman ndak ka sanang kiro-kiro. Oi, Bang Madi, talambek datang deh, Bang Madi, talambek datang, lambek tibo, indak doh baa, lambek tibo, indak doh baa. Oi, bagurau saluang jo dendang, oi, nan bagurau saluang jo dendang, untuang rana bundo takana, Pak Haji Welman, onde rana bundo takana. Masalah padi Padang Magek, masalah padi Padang Magek, disabiak anak mudo-mudo, disabiak anak mudo-mudo. Rancak acok-acok kito live itu ya, itu Kak Sutan. Ya rancak acok-acok kito live karano awak yo di antaro HP-HP awak surang-surang ko ndak ado punyo aturan. Jadi dunsanak kami nan lain bitulah, nak live baa lo cak awaknyo di rumah eh. Nyo di ma-di ma eh live. Di lapiak gurau gai, baa lo cak awak ka malarang. Mantap bana suaro Uni Yel ambo ko yo, Uda Yusman Guci. Kami lai ado juo puji-puji kami lo ka sanang ati kami ngah. Lah batambah mantap pitunang suaro Uni Yel mah yo. Dari Mak Gawai ngah. Tolong cek. Mantap semangat ai. Minta lagu Malala. Diagiah lagu Damus Bintang ko ciek lah. Alah, jan Malala tu. Alah ambo kirimkan ka WA Bu Yel. Kak Sutan, ayo. Rancak acok-acok kito live nak Mak Gawai. Buliah nak tenar awak. Nah, ko lah. Acok-acok sagitu lah, Bu. Ndak ko ah, pasan Mak Gawai ko ah. Kito bagurau di tampek surang-surang nyo, tasarah ka kito lah. Kok penggemar surang-surang pulo nyo. Atau, tapi komen apak nak babacoan, oi, ko tunggu lu. Saba lu, saba dulu Pak Kanduang. Ko ah. Rancak kito adoan, rancak acok maadoan live ko nah, cikgu, ndak malanggar aturan bagai tu doh, nak jaleh pulo, sia nan banyak penggemarnyo. Jadi, kok dapek ndak itu, ado bersaing-saing sehat se lah. Buliah jo, misal di hari Kamis, Malim Mudo nak live buliah. Di hari malam Minggu buliah jo, malam Minggu tu rami sangaik kawan-kawan live nah, ndak ado masalah doh. Awak pakai teknik awak surang-surang mah. Atah, tu nan paralu. Paralu saduik dipikia nah dunia maya ko ah. Didik awak den nah. Abuak mu abih den nah. Ko, cakah ko. Ayo. Tu, caliak ah, rambuik aga nak mulai abih ni. Jadi tu. Jadi tu se lah awak. Dak Mak Gawai. Ba dek dunsanak nan lain tu ah. Ko teror lo kami ko, buek lo status. Kami ko buek status tu langsuang se kami viralkan. Pak Irzon, Irzon. Deh, kamano Mak Gawai den nah? SDCT ndak ado yang ka diraguan doh. Minta ambo lagu ciek Uni Sawaliek di Ujuang Pantun. Majo Pakiah. Ba tu, Pak Palu ambo, Pak Irzon Darwis. Ha, ko diadoan se gurau taruih. Ha. Cunia Chandra ni ambo minta lagu Tanjuang Balit. Yo, mantap suaro Uni. Minta lagu Bujang Marando ciek ni. Atau diagiah dulu Malala jo Bujang Marando. Ha, tu. Nan sorang Gadih Palala, nan sorang Bujang Marando. Diagiah dulu Gadih Palala. Spesial untuak Damus Bintang kito. Jalan Malala juo ndeh upiah, jalan Malala juo, jalan Malala juo ndeh upiah, Malala. Oh, lamo bana lah kanduang marando, amak taragak, baminantu, amak taragak, baminantu. Ah, tu nyo ha, bujang marando. Andeh, sango deh. Samalam Mamajo Pakiah minta lagu Sawah Liek. Balingka lagu Da Alwan Rial. SDCT ndak ado yang ka diraguan doh. Sabananyo semua halaman Facebook tu ndak ado yang diragukan, Pak. Kecek lo sombong ko, Pak. Yusman Guci sudah iko Ratok Tanjuang Balik, yo. Mak Dang mantap uni. Maklum sajo kito Pak Zulkarnaini, karano Bu Il sadang badendang. Yo, Mak Gawai. Pak Zulkarnaini, dah nampak dek denai doh. Ah, tu lah babacoan tadi. Pak Anton, ni ambo minta lagu Tanjuang Balik, yo, mantap suaro Uni, yo. Cunia Candara. Minta lagu Bujang Marando, lah nanyo bana tu mah Uda Wandri. Marando ka Marando, ari ka Rayo Haji, ngamanyo indak sabandiang tu, undeh Kak Sutan. Ah, indak sabandiang. Waidatul Firdaus, halo lo liak, bantu bagikan cek lu. Rancak lo mah Bu Il, basobok ka lorok tu. Iyo, bagai-bagai sajo dak, Pak? Iyo, mantap bana ni, Il ambo. Terima kasih. Oh, Uda Rizal Sutan Sampono, assalamualaikum warahmatullah. Di ma di Aceh dah? Uda Rizal Sutan Sampono, Aceh ma Uda dah? Ah, di ma kampuang? Kok rantau di Aceh, Aceh ma, Aceh gadang ah. Pak Weri, selamat malam. Agam Safri, bantu share-share, bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado. Ah, tu ah. Salamaik bagurau jo SDCT, dunsanak di ma sajo barado. Cikgu, tolong diraunkan saluang saraun lai, 50.000. Raunkan saraun lai. Ka maraun untuak Pak Welman Suimi sudah iko. Saluang Cipago Talang samakin rame penggemarnyo, semangat terus, Il Malai. Tetap kito semangat Damadi, lai taruih Damadi mansupport kami, Pak Wairi, Bu Ema Sari Ema, Uda Alwan Rial, samangaik ampek limo, tabudua taruih di kami. Uda Alwan Rial, rang Koto Tuo Agam, samaik malam, balingka jo Pahamban, katigo jo Koto Tuo, basimpang jalan ka Koto Gadang. Dahulu asa rang tanyokan, kini lah pitih nan paguno nan bansaik, tasisiah surang di balakang. Karatok balingka, ciek Bu Il. Ha, tu ah. Tu kalaluan nah. Onde rancak bana suaro adek, siapa namanya ni? Kirim salam kenal ciek ni, Il ambo. Tapi ai Cimpago Uda Yosman. Inyo taruih ah. Maruf KB. Tidak akan mundur sebagai penggemar, tetap melestarikan saluang kito untuk berhibur kito basamo. Ikolah hiburan kito urang Minang di mano sajo barado. Apolagi kami perantau ko sabana sanang ati manontonnyo. Terima kasih kepada yang telah ikut channel ko, terutama ka Bundo Malai jo anggota. Terima kasih banyak-banyak, kami alah terhibur setiap ado acara. Alhamdulillah, amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih banyak ucapan nan sagadang-gadangnyo kapado Pak Irzon Zon atau Pak Anton Kotas-Kotas nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Ucapan terima kasih nan tak terhingga pulo dari kami Ranah Bundo di kampuang halaman tacinto. Semoga dunsanak-dunsanak kito nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia dan sekitarnya barado dalam keadaan sehat walafiat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bu Ema Sari Ema, oyak taruih ai. Pak Anwar Effendi, Pak KB takantuak kali, tiok malam bagadang, dak tahu ari ujan mah. Emang mak den ko tiok malam dak ado gurau, wah, kalua rumah taruih nah. Nan kamari dak ado sampai doh, nan kecek mintuo ka salimpek jo. Mamak den ko lagak mulai, lagak mulai, apo, banyak-banyak aka. Kan lah ka mulai pensiun lah tu. Minta lagu Tagali-gali, ciek ni, Il ambo ko. Almufida Datuak Tan Marido, semangat Bu Il. Erman Chan, di ma tampek saluang ko? Di Salimpek, Alahan Panjang, Kabupaten Solok, Kecamatan Lembah Gumanti, Uda Erman Chan. Bantu bagikan ciek yo dah, ka grup-grup Facebook nan ado. Ratok Rang Tuo lah laguan ciek Il Malai, jat. Ih. Tanang Damadi, kandak buliah, pintak buliah kandak balaku ah. Asal saba manunggu pambagian rato. Assalamualaikum Bu, agiah taruih, mantap yo. Sri Oktaviani, selamat malam. Firman Suami, daripado kito kalua dak ado tujuan, elok kito bagurau. Kok di ambo iyo, ari acok paujan kini, manga kalau kalua dari rumah sen lah. Biaso baturuik lapiak gurau nan di SDCT ko buliah bagurau tigo kali saminggu. Salasa, Kamis jo malam Minggu, kecuali ari kini karano pangganti malam Minggu. Ha, tu ah. Minta balagu ciek Pak KB jo Mak Faisal, buliah sanang ati mamak kito. Ha. Alah tadi, lah minta lagu, balo lagu alo partamo. Mantap ni, Lambuik Devi Aiza, yo. Terima kasih supportnyo Pantau Lapo Kotas. Atau Kampuang asli Lawang Parak Tabu, marantau ka Bireuen Aceh. Oh, di Bireuen, Kabupaten Bireuen ya. Di Lawang Uda Rizal Sampono ko. Uda Rizal Sampono, Kampuang Lawang, marantau ka Aceh. Rizal Sutan Sampono. Ah, nyo bapa itu nah. Nah, takana itu. Ha, betu lo tu mah. Husna Doang, kalau diundang ka Pariaman acara baralek, bara Uni deh, ka bara bana lah awak samo kito. Beko nomor HP ado di ateh, silakan dijapri. Sanak ambo nan barado di Pariaman. Sakampuang mah Rizal Sutan Sampono jo Riri Fitria mah yo. Andi Pol, salam dari Tembilahan, Indragiri Hilir. Riau manyimak sajo, buliah. Manyimak, tolong bagikan. Tu bantu se komen-komen sabanyak-banyak o. Ha. Dak ka bateh-bateh doh. Diagiah dulu ka maraun untuak Pak Welman, raunkan saluang tu. Pilin apa pilin? Untuak Pak Haji Welman, ya. Kelok bakelok, onde ka ujuang tali, tali diambiak ampaian. Amak Pak Haji, ka pai jo kami, di ranah bundo dinantikan. Ka maraun ka Malaysia, pai ciek bisuak. Dek malah jo kami oleh-oleh di Mayo kini, dek di ma bamain. Asa lai dapek onde ka timbulun, di mudiak aia talatanyo. Asa Pak Haji Welman pai raun, bia raun ka ranah bundo. Ka maraun ka Bukittinggi lah pai ciek bisuak pagi, dek ma jo Pak Haji oleh-oleh di Mayo kini, dek di ma bamain, dek ma tolong bana. Maminta lagu, onde indak baa, ka maraun lagu nan iko. Sehat jo sehat, Pak Haji di Malaysia, buliah capek ka ranah bundo. Lah ka maraun, lah ka Singkara, lah pai ciek pakai badah, dek pakai badah Pak Haji di Mayo kini, oleh-oleh di ma bamain. Oi, nan marantau, Pak Haji di Malaysia, alun pulang sakali juo. Pado Pak Haji Welman kini kalua, danga SCT di siko. Ka maraun ka Koto Tuo pai ciek, oi jo ambo, dek ka jo ambo, oleh-oleh di Mayo kini, ai di ma bamain, dek tolong bana. Iya, ka maraun terspesial banget. Eh, spesial banget. Spesial bana untuak Pak Haji Welman Suhaimi nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Diagiah dulu Indak Sabandiang pado Pak Kak Sutan Mararah pulo beko. Nah, diagiah Indak Sabandiang tu ai. Kalau diundang ka Pariaman. Kalau diundang ka Pariaman, silakan dijapri. Dunsanak jan lupo bisuak jam 12 siang, jam 12 ka bawah lah. Ka ateh ka bawah tu. Kira-kira itulah jam. Ah, silakan saksikan live kito, live lo baliak. Bisuak ado acara akad nikah di MC nikah di Aia Rarak Danau Kembar. Cikgu Malai dibaokan ka Riak Tanjuang Sani untuak Mak Sah Barek Nan Sati 100.000. Agiah Riak Tanjuang Sani ai. Pak Welman bana di ujuang pantun. Ayo, dak saniang. Dak saniang tu. Gila lagu agak duo tu, baru. Marapulai ganti Bang Alek ah, namonyo Zola Adriano. Mambebek kambiang di subarang, mamakan pucuak dalu-dalu. Talambek marapulai datang, jalan bakelok bakeh lalu ya. Abang tu bagi kancik Uda Zola. Ha. Mak Kabe ibu lah mulai balak. Mak Kabe ibu lah mulai balaku mah iyo. Kalau lah banyak se laku kini rumah, Pak. Lah kalu-kalu malam sae. Alhamdulillah, batambah rami penggemar SDCT ko jadinyo. Mantap, Bu, ya. Kalupo koto tuo tu. Desri Rahmi, si Teta ko nan gilo karaun-karaun se. Ado libur 3 minggu, 3 minggu pi ka Padang. Jan lupo oleh-oleh. Uni Emmanuel, lai kenal samo Rama STR Renang Saluang. Ah, indak dah, kenal dah. Indak sabandiang ya. Oh, lawang lagu dari Rizal ko. Indak sabandiang, iya. Diagiah lagu indak sabandiang, baitu bana oi ko lagunyo, baitu bana oi ko lagunyo. Oi dalam iyo kanduang bapaliang, tangguanglah doso oi salamonyo, tangguanglah doso oi salamonyo. Bialah denai oi nan badendam, bao bagurau samalam nan ko, bao bagurau samalam nan ko. Oi nan dek badan pandai batenggang, oi muluik galak hati taibo, oi muluik galak hati taibo. Oi parik putuih rimbo darek, di sinan putiah dadaun pandan, dijalin anak oi urang Padang. Oi banda putuih sawah laliek, marato baniah dadi samaian, nan lamai bajak ka lalok surang. Oi nan kok untuak hujan lari, panyiram sawah nan sadang kariang, nagak sadaro dah jadi juo. Tapaso denai basabati, kayo jo basa indak sabandiang, alah suratan di badan ambo. Oi nan mandaki ka guguak tinggi, oi nan manurun ka tapi aia, taruih ka bawah ka Koto Tuo. Sajak mandapek si buruang nuri, ayam lah acok oi kanduang usia, sabab mangunguah oi bandua sajo. Ka belok jalan ka Kurai Taji, ka kida jalan, oi, ka Sicincin. Bialah jauah uda bajalan, oi, nan sabalun tadanga mati, indak den ganti wai jo nan lain. Onde pai libur kiro Mak Sati kito ka Langkawi. Oh, sadang pai libur liau yo. Pai libur ka Langkawi mamak kito ruponyo, Cikgu. Mudah-mudahan beliau menikmati libur beliau. Sudah libur ko, antah lai capek tibo baliak ka tidiang beliau ko. Atah. Iyo, di Malaysia juo, pi naiak pesawat. Atah. Diputa Lengkok Baliang-Baliang, diagiah kariak Tanjuang Sani, permintaan Pak Haji Welman Suhai yang berado di Kuala Lumpur, Malaysia. Sudah ko baru lagu. Sudah ko diagiah dulu lagu Mak Gawai untuak iklan bisuak Ampek Koto. Sudah tu ka Balingka. Diagiah dulu Riak Tanjuang Sani, Pak Welman, Pak Haji di Ujuang Pantun. Oi, mamacah Riak Tanjuang Sani, ampehnyo sampai ka muko-muko, ampehnyo sampai ka muko-muko. Jo sia badan den ka babiri, lai dunsanak, oi bansaik pulo, oi bansaik pulo, lai kasadonyo. Oi tanang-tanang danau maninjau, ampehnyo sampai ka Tanjuang Sani, ampehnyo sampai ka Tanjuang Sani. Jikok santano Pak Haji Silau, oi anak dagang baibo hati, baibo hati lai kasadonyo. Maninjau indak urang namokan, oi ampek-ampek banyak keloknyo, oi ampek-ampek banyak keloknyo. Kok lai bana dunsanak kontan, oi nan untuangnyo bak denai pulo, bak denai pulo lai Pak Haji oi. Rancak ranangnyo lai Sungai Batang, oi batuah juang mandaki tabiang, oi batuah juang mandaki tabiang. Sadang dunsanak indaknyo sayang, kununlah urang nan bakuliliang, oi bakuliliang lai Pak Haji oi. Oi nan di jalan rasak nan banyak, runtuah di bawah lai runtuah tabiang, runtuah di bawah lai runtuah tabiang. Awak ko nyato mah badunsanak, labiah baraso lai urang asiang, labiah baraso lai urang asiang. Dipunta Lengkok Baliang-Baliang, diagiah Karatok Balingka, permintaan dek Alwan Ri kito nan barado di Koto Tuo Agam. Diagiah dulu, ratok balingka. Balingka di lingkuang bukik, bukiknyo samak dek ilalang. Tarantang jalan ka Maninjau, oh, ka Maninjau dak aluan di den. Lah mumuah jantuang manan sakik. Nan jo tangih tabariang surang, lai dunsanak tak manyilo. Tinggi nagari rang balingka, tampak nan dari Bukik Tinggi. Kampuang Sianok di sabalahnyo, di sabalahnyo nan kanduang ai. Dek mandeh tolong kami jo doa. Walaupun baa iduik kami, mandeh ka kami, oh, bimbiang juo. Ko indak bukik nan malingkuang, tampak nagari sakuliliang. Bara kapueh mato mamandang, mato mamandang nan kanduang ai. Satangah sipaik dunsanak kanduang. Jo aia mato badan pulang, disangko lai ka mambimbiang. Balingka jorongnyo banyak, sabalah ilia Kampuang Gantiang. Kampuang Ambat Pambatan ado pulo. Oi, ado pulo rang Koto Tuo, oi. Ilie urang badunsanak. Nan sarupo aua jo tabiang, nan denai indak basuo. Lah panjang karatok balingka, ka Rindang Ampek Koto dikelokkan. Duduaklah sanak di nan data, bialah kami mandendangkan. Diagiah dulu kanda magawai kito, Indang Ampek Koto. Ambo yakin bana seluruh Sumbar dan perantau Sumbar basanang hati adonyo hiburan kito ko, dan Bundo Malai dengan anggotanyo adolah artis terbaik kito basamo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Pak Anton kito, mudah-mudahan tali silaturahmi kito tetap terjalin andaknyo basamo mangkok manjadi. Terima kasih udah Mas Rial 75 bintang malam kini. Lagu Mak Gawai. Iko lah indang ampek koto dalam daerah Mak Gawai rang Pariangan. Dalam daerah Ndedawai Pariangan. Oi nan lah patuik ati den ibo, sayang tadorong Mak Gawainyo bajalan. Sayang tadorong Mak Gawainyo bajalan. Oi nan si Cereh di tapi banda, oi ko rabah Mak Gawai tolong tagakkan. Oi nan ko rabah Mak Gawai. Oi den naiak ketek Mak Gawai jolong barat. Oi konyo salah tolong tunjuak. Konyo salah Mak Gawai tolong tunjuakkan. Oi nan si Upiak Siti Aisyah, oi nan bakampuang Demak, di Guguak juo, di kampuang Guguak Mak Gawai ko rumahnyo. Pado batamu, oi baiak usah ati di dalam Mak Gawai digaduahnyo. Hati di dalam Mak Gawai digaduahnyo. Oi Mamak Katik Paduko Sutan, di sinan bana nan kanduang bamainnyo. Di sinan bana Mak Gawai bamainnyo. Eloklah sayang disampaikan pado digaduah Mak Gawai mularaiknyo. Pado digaduah Mak Gawai mularaiknyo. Oi nan mandaki jalan di Guguak, oi nan kampuangnyo nan kanduang Pariangan. Dalam daerah Mak Gawai Pariangan. Oi nan dahulu denai baumbuak, kini ko indak Mak Gawai baacuakan. Kini ko indak awai Mak Gawai baacuakan. lagu Mak Gawai untuak iklan bisuak di menit kabara ko Mak Gawai, ah? Di menit 1 jam 37 menit Mak Gawai. Ah, setengah jam lagi. Ndak ada komen, Bu. Talago Biru gilo. Ndak. Diagiah dulu, Talago Biru. Lamo ndak lagu. Ya. Aduh, komen. Jadi, Janiah aianyo Da, Talago Biru Da, tapian anak Da, kanduang nan Cinta ka Koto Tuo Caruak, permintaan Pak Samsur. Itu dulu. Iya, tu mode. Kalau ado sasuatu, baokan lagu Pinang Sabatang, cek Buya. Ah, kalau lai takaja yo Da Jon dek saluang. Pinang Sabatang. Iyo, ampek sayang. Iya. Kanakan, kalau lai ado wakatu beko naiakkan aro lamo tu, ciek nakan, ah, paliang ilang ati rusuah mamak nakan. Nah, mamak deh rusuah tiok malam seh. Baa lo rusuah ati nakan, bapo lah ka caro ini. Nan bakandak ka Koto Tuo, bialah kami nak badendang, kandak Pak Samsu samalam ko. Oi, dikana nasib ka tuo. Awak bansaik bauntuang malang, eh, dunsanaknyo malengakan. Eh, bagurau-guraulah kito, nan bagurau saluang jo dendang. Dangalah dendang malam kini. Iyo cameh badan ko tuo. Indak jo sia ka bambiri. Nan kanduang oi lah ka babiri. Ah, tu nyo, ha. Ulah sinyal. Iyo. Patang mamak ndak bisa hadir ka Mako SDCT do, nakan acara mamak di Aka Gadang, Alahan Panjang sampai jam 1, nakan lah jam 3:30 tibo di Sungai Lasi. Ah, di Koto Tuo tu bana ambo tingga Pak Samsur yo. Baa di layar, baa di layar dunsanak, mode iko kalua di kami, ah. Ah, tu. Baa di layar dunsanak, komen, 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 ciek dah. Lah cubo iyo mancur sia. Caliak ka sanak stek layarnyo. Itu ndak nampak, nak. Suaro lai. Ya. Lamak saluang uni ko takahnyo ko, yo. Betul je. Apo ni begitu? Buram kanakan yo, sado lai buram ah. Suaro baa, Mak? Suaro baa, Mak, suaro. Suaro mohon, mohon monitor audio awak, visual awak kanai ko. Visual kanai, audio awak baa. Yo sabana balaruik lagunyo, Buk Yel, sanang bana ati di rantau mandangakannyo. Ratok Tanjuang Sabalik alah balagukan Uni Emma, Iwel ambo. Jadi oke. Iyo, bantuak kain gorden di siko samo. Iyo, bantuak kain gorden se nyo, ah. Dari Rizal Sampono, yo, di apak. Bana tibonyo mabuk, yo. Samonyo dari Lubas. Gambarnyo ndak ado, Doni. Ma gambarnyo ko? Eh? Untuk keset rusak. Jaringan tu jaringan, suaro ndak barubah doh nakan. Indak nampak gambarnyo doh, Buk Yel. Cubo lai, iko se kaluanyo, di layar kami monitor tu lai. Pas di monitor awak bantuak gordennyo, gorden bawarna-warni. Oh, iya, nampak deh. Iya, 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 iya. Ah, salah itu. Iya. Bakal itu. Ode tibo Mak Sati Denai 50 bintang, Mak Sati. Deh, Mak Sati den. Suaro jaleh, taruihkan sajo, taruihkan sajo lah. Warna-warni kaluanyo yo. Bantuak aia pancuran ko aia mancur. Pengaruh sinyal, ah. Sinyal tu sinyal, mudah-mudahan sabanta lai eloknyo. Alhamdulillah, thank you, Aai. Lah babaoan lagu Pak Uwa, yo, mode tu kaluanyo, Buk, thank you, yo. Audio mantap, suaro rancak jaleh, Buk. Ah, diagiah dulu. Diagiah duo pantun lai ko tu, tuo caruak ko. Ha, mudah-mudahan rancaknyo. Tu ah, gorden, gorden. Samo buram. Suaro lai lancar. Yo, Pak Bonjo Busana di Tegal. Bak cando tirai gorden, tangah se suaro. Tangah se suaro lu. Antah ka baa dunia kini bagai-bagai co. Baa datang, untuang lai mantaguah sajo. Satangah nasib laki-laki, kok bapitih nan kanduang sayang, nan kok indak si ginyang ang tibo. Antah ka baa dunia ko isuak, anak nan sadang ko basikolah, tiok taun cobaan datang. Antah sisiak awak nan buruak. Ibo langkah ka nan datang, malang kaki tataruang juo. Lai bana mande batani di siang sisi, oh, sampai masak, abih pambayia utang sajo. Ciek lai sipaik laki-laki. Dibuek bana rumah rancak, tuo ka dapua tasisiahnyo. Oi lah, coba dan tatangih saparo mati. Bausaho Barena Sakti kito nan sadang balibur di Langkawi. Salamaik manikmati libur, Mak Sati Denai. Salam dunsanak Mak Sabarena Sakti di Lapiak Guru SDCT jo di kampuang jo parantauan. Jan lupo nomor katidiang Lapiak Guru SDCT atas namo Yelmi Idrawati BRI, 55420102792159, dibaok ka Siriah Langkok, nakan Mak Saf Barek nan Sati. Agiah kali. Siriah Langkok. Diagiah ka Siriah Langkok. Mak Sati kito nan sadang balibur di Langkawi. Sehat-sehat, segeh-segeh taruih, Mak. Panjang umua, murah rasaki, iyo tajajak juo ranah bundo andaknyo. Jo Pak Wirdi, Pak Harimau Agam. Walaupun sinyal rusak, awak monitor masih 192 kanakan. Iyo, Mak. Suaro ka lai dak berubah, kalau berubah suaro iyo tu, iyo sabana. Tapi aia mato di jalan mabuk. Jan, Pak. Beko ilang-ilang lah bo galeh no muko. Ka pai Apak baru yo. Semoga laris manis, Pak, jo Koto Tuo Caruak. Rancak nanyo Kubu Tanjuang, tampanan dari Kubang Putiah, babelok jalan ka Piladang, ka pasan denai ka nan kanduang, usah diaja makan siriah, carai jo sapa kota gamang. Onde lah Mak Safoi, tolonglah sampaikan, kanduang di manyo kini, lalai di ma bamain. Rami pasarnyo panyalaian, rami manjalang tangah hari, taragak ka dipangakan, alah urang mangamehi. Tolonglah sampaikan, ondeh lah ko sampaikan, kanduang di ma bamain, oh lalai di manyo kini. Baduo kami mandendangan lagu Mak Sati, lagu Mak Sati mamintakkan, tajo tangih dek maiyokan anak kanduang. Dek kanduang patenggangkan, oi patenggangkan, di ma lah nyo kini, Mak Sati di ma nyo kini, nan kanduang kini bamain. Terima kasih, Mak Sati ambo, 50 bintang, 50 bintang, 50 bintang, 50 bintang, 50 bintang. Bara dah, Al? Jumlahkan bintang Mak Sati kito. Iya. Banamo lai Siriah Langkok, baleh balatak danapan, talatak dalam carano. Dek kumbang cubo lai inggok, dek baun kini lah batabuah, lah dimabuah cando baunnyo. Onde lah Mak Sati den, iyo lah ko baunnyo, Mak Sati di ma lah nyo kini, oh lalai kini bamain. Dikunyah siriah sakapua, dikatok pinang lah sauleh, talatak dalam carano. Dek bungo arum lah batabuah, lah pandiang kumbang lah malinteh, lah dimabuah cando baunnyo. Oi cando lah baunnyo. Oi lah Mak Sati den, Mak Sati di ma lah nyo kini, oh lalai kini bamain. Rancak rananyo Kubu Tanjuang, tampanan dari Kubang Putiah, babelok jalan ka Piladang, bapasan denai ka nan kanduang, nan dek diaja makan siriah, carai jo sapa Kota Gamang. Oi Kota Gamang, di ma lah nyo kini, oh lalai kini bamain, nan kanduang tolonglah sampai. Sensor, Bang. Sensor di Facebook. Ya, tu. Masalah iklannya masuk itu. Ayo, itulah siriah langkok. Dunsanak kasadolahnyo, jan lupo saksikan bisuak ado live kito di jam, sekitar jam 12-an lah ya. Ya. Iya, sekitar jam 12-an ado MC nikah. Silakan ikuti taruih Saluang Dendang Cimpago Talang. Dek kami dak kalua satiok alah jo lah dunsanak ah. Jadi, kue jo jangko mungkin iyo lah tasuo pulo di malam samalam nangko. Ya. Iyo jadi pelangi. Ah, masalah itu. Ah, iklannyo barasiah. Penonton barasiah, Pak. Iya. Hah. Jadi 200 dah, eh. Ndak mungkin doh, kan? Jadi, basuo kito bisuak di jam nan samo, di jam 20.00, panyambuang nan kini diputa dulu ka Jalu, Jalu.